Amüsa nyümong arangcheh ihsa apüm khyang thali abi mübünung lang atsa tsatsa atsa khangthu jücho shulüm ihsa lümdrümba Abüdongba Jisu Khrista khyang du anengse ko athichi amüla jüre. Alaa tsü yudsirüti khütoi chünye hiba kinyübong tsarü mütsange Tsingrangba mübünung amüsaba kuyangnü roko khütoi müro chünye palu kula ako mükya mütamba bala Tsingrangba yu khüdu nyinung shulüm dangkhidangnang rungnüm yaro nührü apüm te künyangre. Tsingrangba-nü hiba yu nyichonungrü alaa müwajüng. Ihsa apümnü müdhele, ihsa apüm thsanung khyanglang government ko mülung babanü bekhyah khikya shulüm palu kula kyashang pümnung shulüm yuzengcho lile. Ihsa nyüba müipi dangkhidangnangnü bekhyah atingla müpehpü shomang ihsanü nyichocho kyonü Bible Tsingrangba yu alaa khi alaa dangkhidangnangnü Abüdongba Jisu Khrista nengla atsiba kang khüta ihsanü akoh ngu khurosohko hütsü kyonü Abüdongba te alaa chingkehtanü wünung hiba bekhyah la sü ihsanü nguchi atsa khüdu nguchinung dikehnung. Ringkhang trükhangnü mah, tange Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsa apüm müsi müla hiri kinyübong apüm khüta khüta kohchehnunge nyümong khüdula nyüching asi ihsa kukhi nübi akang khyang vikehjünung ako hiba avisala künyang longphinü wünung alongdi yopapa Abüdongba chahnü alaa lingba khyünyonü khütoinü chünyesü abi yang ronung dangkhidangnangnü yingyaro ihsa lümdrümba minute akhi kya Tsingrangba yu khüdu nyichonung mükapnung. Ihnü langnünung shulüm azengtacho khüdu throcheh lile. Riwürü Paul-nü Korinth lithro yang anyüuba wakha thrachoba, anyüuba Korinth akhi müyü arüh thüre thürolanü thüre keh tsü hita khinung. 2 Corinthians chapter 4, verses 16 to 18. Tsingrangba yunü hita yo lile. Hütsüngangnü ihrünü khodesü suza mühle. Ihrü shutsa akang hi chang tsinge, ihrü amü akang la nyümong mükhu asi kangre. Ihrünü akhikya ko amüshu chongchacho hi tenü alaa müchangkaba ahechi hironung. Tunüo ihrünü anguba chah müthingre ta amünguba chah thingre. Tunüo tu nguro hütsü aza chah tu lire ta tu münguro hütsü müchangkaba lire. Adesü mütozah hila tronung shulüm ahi azengtacho yang khimülanung, ahi azengtacho lipo akhi khüdu, lipo akhi khüdu arüh khüdulanü hiroh-i khire. Genesis chapter 1, verses 1 following, Tsingrangba yunü hita yo lile. Adikehla Tsingrangba-nü ninglih thricho. Alimih tsü müthriziepü ating licho ko amürarü tsü hiba müthrizieba asou michah licho ko Tsingrangba amnü kih michah mongchi licho. Ko Tsingrangba-nü yocho, atsingse ling, ko atsingse chürocho, ko Tsingrangba-nü atsingse tsü tsü ngucho, ko abinü atsingse tsü amürarü tenü changsa jücho. Tsingrangba yu arangcheh yuchirüti abinü alaa müwajüng dangkhidangnangre. Amüiba Uwa, nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Amüsa nyümong arangcheh khüdula nünü lede müi liba nü santi khütoi nü mübünung roko, akang mübücha lake kuthsi amübü adrong hirocho lile. Hiri kuthsi apüm nünü khyüchong ako nü yanglih shulüm akang liba lithronü ako ngu bichi müsho wünung nünü drong ko rükong. Alaa tsü khütoinü künyang longphinü amüsaba kuyang chinü roko, khütoi hiba amüsaba kuyang müro chenge palu kula mükya mütamba bala nü yu nyinung shulüm dangkhidangnang longphi yingyaro ade ihrü lümdrümba nü yu khüdu nyichonung mükapde. Amüiba Tsingrangnü ihrü lasih king khangdu jang ako nü nengla amüwanung amüla ngu nü nengse wünung nü sanji he jisohnung nünü drong ko rükongba sure tase langnüba chingcho dangkhidangnangre. Lede Abüdongba nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Khüi azengtacho khiko, hütsülanü bekhyah akhi kya kyo, Tsingrangba yu khüdu ihsanü nyichonung mükapnung hila. Khode libo la ihsanü thing würünang, adikehla limih tsü amürarünü jing lichoi, tusü müli ading ako hiba amürarü la Abüdongba Tsingrangba amnü lichoi, ako ihsanü ade khiko. Hütsüeko hila amürarü hi lede nengdang mah, tange khode atsingse roro hiba amürarü tsü tro tsipehre, mahkhang lang changpehre. Hütsüeko libo khüdu ako anyüuba Korintrü akhi müya hila jake konü ihsanü yunü khüdu throchehnung ako hiba yunü tsü apa mah tange akohba tsü amürarü lanü dikehre. Ako ihnü yunü khüdu throcheh lile. Tunge tunge akohba tsü alongdi müliba suro, amürarü suro, khüdubinü amükoh nguba suro lanü akohba tsü dikehre. Ako Tsingrangba yu tsünü ihsa te khütang tsitsa yo lile. Ihsa apümnü müdhe lile. Abüdongba Tsingrangba-nü atsingse hi amürarü lanü külüpchoi. Hiba amürarü tsünü limih jing lichoi. Ako limih jing liba la Abüdongba nü licho. Hiba Abüdongba nü tsünü atsingse thriziba amürarü apüm changpehsohcho. Ama ako atsingse Abüdongba Tsingrangba-nü thricho, ako hi anyemüyangnung. Khode ihsanü watch nyeta thingnungnang, achangsaba tsü second khüdu la dunü changsa lile. Chünye nyümong asi, akang asi, kutsüp asi, nü thingkeh asi, ihsa khyang khikeh yoba jüba tsü hi shomang, adüzü khüdunü shomang tarik May 15, hütsü 11:59 PM lanü khode retse watch wünü 12 la 12ba chila lakehcho hitade AM anyünyü kangpehcho. Tarik 16 chünye nyümong asi, mübünyü asi kangpehcho. 11:59 lanü 12 AM chinungba second khüdu amülichi. Christian akang khüdula, tsere tseshiba, müngang müchongba, ahiba bekhyah, Reverend Paul-nü yocho kyo, sürü Khrista la lirünang, arüh la akang asila, tse dikehpehko, ahiba akang apüm tsü, shomang tarik 15, 11:59 PM dashila, tu nguchi khüta tsiko, hütsü apüm tsü khu tsipehko, adela 12 AM nü mülipehjüko. Hütsüeko, Christian akang khüdula, amülichi amüla nguba, Abüdongba Jisu Khrista nengla akoh ngu, lüpcho, nyüching asi, akang asi, amnü asi, mütai asi, hi mülijünungba tsü, second yutwe. PM lanü AM mütakehba tsü 11:59 PM lanü 12 AM la khüduba second nguchi. Nyitsarü khüdu akang hütsüta Abüdongba te amnü asi khyüchoko, ahiba akang apüm pehjüba akang asi la tsehnung, amnü asi la tsehnungba tsü khüta akang yangnung ko amüwanung. Amüi shangrü atsati, sanü atsati, hilanü ihsa te changdanyüba tsü. Shomang ihsanü thing müthehchade, thürebaji, thürekhehbaji, mahkhanglang 11:59 dashi mürüraba, torchlight tu bikho tsehba, hütsü khanglang chünyang tsingseba khanglang, anyübaji, asangbaji, hütsüla sü asusu tu, sü ko mürüra, tanyesü hila, akhi amüdherünü ko adikehlanü, ihsa khyang lümlong chonü, thricheh külüpcheh yoba jüba tsü, shomang 10:11 tsü PM thsako. Hütsü sü ko amürürü, chünyang, anyübaji, asangbaji tsü AM nü mülijüko ta amürürü la sü ko du. Asusu due amürürü tsü, thürebaji, thürekhehbaji shomang, ako chünyang anyübaji, asangbaji sü ko amürürü, ring türü nengdang la, shomang, yürüp tülong la trabasü, chünyang anyü asangbaji dashi trünungba, amürürü la, mürü shichehrü, akang, khürü la, atra aringnü jingko lile. Sü ko du, amülichi tu sü müngu. PM ko AM nyükala, chünyang asangbaji dashi, müyabaji dashi, sü ko amürürü, amülichi tu sü müngu. Sü ko phamüling nü jing, Sako alümthingbanü jing. Sako tuturü lümchongnü thingkeh nguchicho, tusü mümülichi. Suzaba, yo-e khanglang. Shomang date 15. Thüre thüre khehba jila, müraraba sü, chünye date 16, chünyang, anyübaji, asangbaji, müyabaji chi, asusu mürararü tsü, yo-e khangla, suzanung keh müra. Tangyang, sanü tsüti. Khüdubinü akang asi, nyüching asi, PM lanü, AM mülijüba adüzü, khode thüre anyübaji chiro, Abüdongba Tsingrangbanü, nü khyang nyüching asi, vikeh pehjüko, akhabu, konta asang müya liba khanglang adela nyü chüronungba, bekhyah chiko, ako hütsütsünü khütang tsü thongure, ako ihsa apüm hiba amüwanung la lire. Hütsüeko, akohba tsü letenü amürarü lanü dikehre, ko hiba Bible lanü ihsanü throcheh nyichoyale. Akohba khüdu, mahkhanglang lüpcho chidüm chiba khüdu tsü, amürarü shomang 11:59 tsü mülicho-i langlang, chünyang AM ba tsü müshirüba thsako. Hütsünü, akohba tsü adela ihsa khehla robeko, lümdanü phamüling apüm khuzi yale. Khode, anyangnyü müya münga, thüro baji chinungnang, uzati rangmüla, anyingnyünung keh arühnü khi thsa müsurü, anyingnyünung keh uza yuva, yuchi müsurü, anyangnyü müto shikarirünü la, hiri uza yuva nyi, irkan pipü, mahkhanglang rubber nyisha piko, uza kya, along minung keh, rachichoba, ihsanü müdhe lile, uza yuvati, ako nyitsarüti kesu müsurü, hana adela, anyü asang baji lanü tikeh, hana khong müsurü, hiri yuva tsü yuchinü, o, adela nyüching asi. Ako, nyümong asiba tsü chüroko, mütakehko, ako ihsanü müdheleko. Nyü chüronung bekhyah chibeko ko nü nengdang. Nü nengdang nguchi asi dikehnungba bekhyah chibeko ko. Ringtonü liba, lümdanü liba, tu münguchicheh, hiroh-i kih nyübong mütsa khüdula, alongdi mühle he ko, khanglang sheli ko, pümnungba nengdangba ta, nü nengdang adela Abüdongba Jisu Khrista-nü, nyüching asi khüdu, nyümong asi khüdu, PM lanü, AM müli pehjüko, sako amürarü tsü, sako du, shomang mürarüba sü chünyang, hana khong tashi asusu mürararüba, tangi AM müli pehjüko, Abüdongba-nü nü akang la, tu nyingcho liro, hütsü dikehjünung. Khütang müküp tu müküp nguchirü, mahkhanglang dangkhidangnang tu dangkhidangnang, lango amülichi khüdula müdhechang. Hiba nguchi hilanü, lango permission khüdula ngunung thsanü, Abüdongba-nü trong he, nünü khütang dangkhidangnang roko asusu du. Shomang, thüre thüre khehba ji PM roh-i du tsü, chünyang, asusu du dangkhidangnang e, amülichi mühle. Hiba atsalanü akyangjüba müdhechang ko nünü, dangkhidangnang du dangkhidangnangrü asusu du, tusü amülichi müngu. Shomang roh-i du, chünyang anyü asang baji tashi, amülichi müngu. Tangyang. Amüi sanü tsüti. Abüdongba Tsingrangba tsü atsa, yanglilümnü jingliba Tsingrang. Hütsüri amülichi müngurü tsü ko, nü suza khanglang sheli te, ije du ko shanung, ihsa du ko shanung, ta Abüdongba jingte la abinü rangnü, PM lanü, AM tsü nü khyang hiro yoba jüko, nyüching asi, bekhyah khi kya liko nü la, nyü chüronung bekhyah chibeko. Ako hiba nyüching asi la, nü lümchungnü thingki apüm dikehnung. Nyümong mülijünungba, bekhyah mülijünungba, the second lanü müli pehjürere. Nünü ton, ton mücha, akhapu nyüching asi, nührü kukhi la, nü akang la, ako nührü mülung la, vikehjünung. Abüdongba-nü hiba atsingse tsü nührü kukhi yang, amürarü khüdulanü, atsingse vikehjünung shulüm Abüdongba lümchung. Zanü mütsingserü roh-i, asusu, AM la chiko khali, khüdu anyü asang, müyaba ji tashi asusu mürararüba, Abüdongba rü, achomang tsü yingre. Ihsa dunü müyingchehrüba mahla, Abüdongba rü bekhyah tsü la jangnü iro tu ronung, ako hütsüla amüwanung tsü ngunung. Ih ade tashi dangkhidangnang yingrü khali, ih nguchila permission müngu jong khüta chonü ang. Ade tashi hiba atsalanü akyangba müngu khüta chonü ang. Amüwanung khüdu nengdang dangkhidangnang du dangkhidangnang yingyarü khali. Ade tashi hiba amüwanung tsü müro jong müchi jong khüta chonü ang ko nünü lümnung kohle. Tange, nyicheng, yudsirüti, nyicheng, Abüdongba-nü, nyüching asi, khüdu, nü khyang vikehjünung rungnüm lile. Nü khanglang shelinung tsü, suzanung tsü, hiba amürarü tsünü, nü phamüling jünung, chüngyang anyüh asang, baji tashichi, mürarü tsüto, atsingse müngurü tsüto, suzanung, alimih la nyitsareko, alimih nyitsarü tueko, tangyang. Hiba amürarü tsü, bekhyah khüdu nengdang mahla, atsingsenü. Hiba amürarü apüm kohchehjünung. Alimih apüm mürarünü liba, alongdi müliba liba, Abüdongba Tsingrangba-nü, hütsüla lichoere. Libo khüdu arüh khüdu lanü khidhing ro khangla. Hiba amürarü la tsüsü Abüdongba Tsingrangba zeh khangla. Nü akang la amüko nguba, sü müzehba, khanglang sheliba, lüpchonü thingke müchichehba, hi apüm la tsü Abüdongba-nü nü müpehjüre. Limih müthizie tenü, Abüdongba-nü hiba amürarü la lichoeko yoba. Yu tsü nünü lümkeng. Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü müling müpehjü. Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü phamüling müdhe lile. Abüdongba-nü tronung, Abüdongba-nü langnünung. Ihsa apümnü, hiba nyümong asi, hiba nyüching asi tsü khode ronungnang. Ihsa akang la, amürarünü jing, alümthingbanü jing liba tsü, tro tsibe tunung. Ako ihsa khyang hiba nyüching asi tsü Abüdongba-nü vikehjünung. Complain de tsü, iya akang la amürarü tu, PM lanü AM roko khali, khüdu baji, anyüh baji, asang baji michi, mütsingserü mah ko nünü complain de tsü. Hitoi dangkhidangnang, hitoi müküp thingba ade dashi asusu, tu mah ko, Abüdongba te tayo. Hütsü nü nengdang atsa tsü. Hütsü nü nengdang alümthingba. Sheliya müshelinang. Nünü sü tonungnang ko Abüdongba-nü nü thsato yarüba. Chüngyang khüdu baji lanü dikehpü, nyü mücharo dashi, nü müsuro dashi. Nü nengdang Abüdongba rü atsa tsü. Asusu mürarü tsü. Asusu light bi khodu tsehnung thsa kangrü tsü. Atütenü tu papa lichorü, chüngyang anyüh asang baji dashi hita mürarü papa lümnung tsü atsa lang tu. Tange ihsa nengdang hütsü atsa tsü. Ihsa apümnü khode. Hiba AM la müta yocho. Münya likhonü nyüching asi tsü tekehjünung tsü. Münya likhonü Jisu, münya likhonü suro, chongkya chongla yangtsukya, palu nguchila, mürangnü nguchi atsa nguchinung bekhyah rochinungnung. O, amüi jünirüti. Mülümtanüpü, Abüdongba Jisu Khrista chah du thingke, yuje la tseng, abinü langnünung. Khode ihsanü, Bible la thingrünang, along minung ke, Riwürü Paul ko Silarü, Abüdongba Tsingrangba khyanglangnü, arühnü khakhujecho nohlüm atsa khyücho khyanglangnü, hila, nümonü thsarünü anyürang ko jail kula khangdibacho. Anyünü jail kula, shomülang hitari, dangkhidangnangnü, khi thsanü, Abüdongba khyang anengse chonü, tu dikehro, tu thsaro, tu kinyübong roro, hi nengdang, ihrünü complain müthsa, hiba jail kula rocho nengdang, ihrünü complain müthsa, Abüdongba-nü atsa nengdang du nguchire, Abüdongba-nü yuje la du nguchire ko, Paul ko Silarünü, dangkhidangnang khi thsa Abüdongba te, yuje la akongu wütu wücho. Yarüp tülong, thürekheh baji chicho, asusu du arühnü khi thsa dangkhidangnange amülichi müli. Thürekheh baji minute thanyangba taku dashi, asusu du amülichiba müli. Tange khode, hiba PM lanü, thürekheh baji minute thanyangba taku lanü, minute khüdu wükonü, khode thüre anyüh baji, parü yula, midnight, ako tsire. Yarüp tülong khode chicho, anyüh romi atsingsenü, jing. Dangkhidangnang khi thsa yako. Hiba jail kula lide, adesü yarüp tülong la, alio zing chi müsurüba, alio zing müsurüba, akhingchi tsü tirü ko. Tange khode alio zingcho, Abüdongba-nü amülichi khüdu müthehchehcho. Khode alio zingcho, PM lanü AM tsü mülijünung shulüm, akang asi, amü asi ko, hütsüba, arang yoku lanü, amüko nguba, nguchiti lanü, alongdi müliba, atsarü lanü, kyangjünung shulüm, Abüdongba Jisu Khrista-nü, hiba alio zingjücho, anyünü müne, künyangnü, Abüdongba-nü nguchi amüla nguchinung eba yingyacho. Anyürü liba apüm lechehcho. Abüdongba Tsingrangba-nü hütsüta nguchirere. Paul ko Silarünü complain müthsako. Yarüp tülong taku thüre baji la khüta thsacho. Sü khodu thsachoeko. Tange khode hiba yarüp talong bekhyah chicho, hütsütade amülichi khüdu müdhechacho. Abüdongba jingte tusü complain müthsaba. Yuje la nyümong khüdula khüta khüta nge, Abüdongba-nü nguchi amüla nguchinung e. Abüdongba-nü khode abi bekhyah rochirünang khüta khüta tikehjünung eba yudsirüti dangkhidangnang ying. Abüdongba te yuje la ade amürarü suro asusu la dunü linung kohle. Tange Abüdongba-nü ade bekhyah, ade nyümong ko shomang PM lanü AM tsü nü nengdang hirojüko, ako hiba amülichi tsü thong yingnü tikehnung. Akhübu nyüching asinü chah vikehde nünü Abüdongba-nü hita shi nguchi atsa nguchicho mah-o ko nünü lümnung. Tsinung alang mühle, tsiche tsinung alang mühle. Hiba arüba la, phamüling la, khüta mütsa, tangyang. Akhübu hiba akünyangnü chah vikehjüde, nünü hiba amüwanung tsü nguchinung, ko Abüdongba Jisu Khrista-nü nü tronung. Amüwanungnü nü yingyale, akyangbanü nü yingyale, ako promotion nü nü yingyale, nguchi ngunungnü nü yingyale, Abüdongba jingte hiri amüwanung tsü, khyünge mükyakhang ngunung, ihsa apümnü mükapnung, Tsingrangba yu tsünü, ihsa te khütang tsitsa yo lile. Amüi jünirüti, ihsa akang la, amülichi khüdu ronung nengdang, phamüling baba roreko. Ihsa akang la, lango khüdu, khode amüwanung ronung enungnang hütsütade, phamüling tsü tirü roreko, ihsa apümnü müdhe lile. Yo ekhanglang Bible la, ahi azengtacho la, Job akang, ihsanü lümthingde, apu akang la, hitoi phamüling arüba, khüta mütsa, tange abinü, Abüdongba Tsingrangba chah thingkehba, khüta khüta nge, hiba phamüling hi, khuba khanglang, anyüshinü, müyüshinü, Abüdongba-nü ih tronung ih müwajünung tsüba, abi alongdi apüm Abüdongba chah licho. Ako abinü dangkhidangnang abinü, khode nyüching asi vikehjünung, yingcho. Khode amüwanung tsü ngunung ko abinü dangkhidangnang yingcho. Hütsünü, khi torünü, lede ihsanü thsare, künyangnung yangnyürole, künyangnung yangnyürole, romang khüdu, tu mütranung ta künyangnung yangnyürole. Akünyang yangnyünü yingyaba, akünyang nyüching asinü yingyaba, ade ijü hiba bekhyah, phamüling lümthing ko lümdanü lungriba hilanü changka sheli bekhangla. O, amüi ihsanü tsüti, ijü koshanung. Yangnyü, nyüching asinü nü yingyale, amüwanungnü nü yingyale. Abüdongba Jisu Khrista-nü hütsünü khyang jünung yingcho liba. Amürarü hi khodesü ihrü kukhilanü mütsichongrü mah-o. Hiba phamüling hinü ihrü müpehjürü mah-o pü. Nünü hütsü du lümthing yakhanglang. Amüwanung mükhehchehnung ko. Akünyang yangnyü tsü nünü münguchehnung ko. Hütsüeko ihsa apümnü Abüdongba jingte, yuje la ako ngu nohlüm atsa kyo wünung. Hila, atbarü ayarüti, nührünü müdhe lile, tsuzarü nümüsude, minute second la, nümi khongnü, ako khütang phamülingnü, tutanü, atsa tsü tirü ko, ako, hiba phamüling tirüba tsü, nünü tikeh thingko, tange, minute second, akhi kya liba, khode nü khyang tsuzarü müwajücho, khode akhunga yuva tsü trah yuchicho, hiba atsa apüm tsü nünü nüchobecho. Akünyangnü mülibecho. Nü tsurü ko nü tsula tü romi ngude, nü thsasalü nüchobeba, hiba akhunga nünü wüpirorü, nyikitinü, nünü atsa kangsohcho mürüto. Hiba atsa ko phamüling tsü bekhyah akhi kya nengdang tuere. Hütsünü Bible la, riwürü Paul-nü, Korinthirü lithro yangthsaba la, ihrünü, hiba atsa chongcha, limih la, phamüling, alümthingba hi tsü, bekhyah khüdu nengdang tueko, ringdonü mühle. Hi nyümong khüdu khüta khüta khutsinung, ako ihrü lede nengdang alicha khüdu lile, ako hütsü yang nowünung shulüm, ihrü alongdi lile ko. Hiba limih la, roboi, phamüling alümthingba, changnang müko müro, kih nyübong mütsaba, hila hita ro du ronung, ako li du linung. Hila khüta khüta nge tikeh du tikehnung, tange nyümong khüdu Abüdongba Jisu Khrista-nü, ihsa khyang yoba jüba, nyümong tsüla khüta khüta nge amüwa nyümong ihsanü khyücho khyanung. Hiba lümthingba, ako ade lümbanü lümthingyaba hi. Hitenü adesü adrongnü amütsau roto ronung ko Bible la yo liba. Ihsa ade hiba amürarü la ringse trase, Abüdongba te achota mütsa, abi te dangkhidangnangnung mii. Nyingbaba, limih tsua yua tu, anyang ye Jisu li, Khrista khyang anengse cho, nünü hiba atsa lanü ihrü kukhi akang, khümcho yoba jücho anengse jüre ko yonung müli. Nü yo mobile, newspaper ako hiroba, adesü, mahkhang chünye-sü, hiba COVID tsangnang khütoi, hiba tsangnang nü sücho, hiba atsa khütoi rangchehcho, limih la khütoi, Nagaland la khütoi, tu khüta thsaroko, hütsü du nyethingrüba mahla, Khrista te, phamüling apüm kohchehba, nyüjing asi, nünü yoba jüba tsü khode vikehjünungba hütsü yorüla, nyitsarü ai kya tu. Kinyübong mütsachonü müsi sümkhangko, ringkhang tükhang. Kuyonglang khangdi bamba hütsü achangka mahko. Akhabu nyüjing asi nü khyang vikehjünung, ako hila nünü yonung, hütsüba nyüjing asi vikehjüde, ihnü atsiba la nguchi tsü münguchiko. Ih nengdang Abüdongba-nü bekhyah atsa yoba jücho khali. Ihnü münguchiko hita shiroko. Abüdongba jingte ih tside dirü thsako ko nünü lümthingnungko. Hütsüeko amüi sanü tsüde. Aronung la, atsa yoba jüba, hütsüba shirüsohnung khyanglang, chünye, hiba amürarü suro, nü chah ro shirüre, hiba amürarü suronü, nü chah, nührü kukhi chah, ako nü akang chah, nührü mülung yang rokonü, thi shüchijüre, tangi hütsütade, Abüdongba khyang anengse chonü, khüta khüta nye, PM lanü, AM tsü shirünung, sako amürarü tu, nyanye khau, anyüh asang baji dashi thsanye ta münya liko hana khongnung. Münya likonü uza khongnung. Münya likonü tsingse suro chongkya nguchi asi, nü thingke asi, nyüjing asi vikehjünung epü, hütsüba nü thingke yobanung, ahiba akang apüm, ringto liba apüm, Khrista khyang khakujüchang, Abüdongba te yong, ako Abüdongba-nü nü müwajünung, abinü nü langnünung, tunüo, nü akang asila, müta yo, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü khyang nyüjing asi vikehjünung bekhyah chibeko. Hiba nyümong asi akang asila Khrista te aro tsüpü. Atünung aringnung apüm khyamüi bejüba. Tsingrangbarü, tsurü Jisu Khrista anyipi mürode. Adesi ihsa nguchi, tuturü, yoba jo liro, künyang longphinü wünung mükapnung. Tunye tunye, akohba tsü amürarü la tunü dikehre, hiba amürarü tsü, lichonü atsingse tsü Abüdongba-nü külüpcho, nü akang la, ade amürarü phamüling nü jinglirü mah-o, Abüdongba-nü atsingse nü mülichinung, hiba atsingse tsü, sünüsü yadinung müko, nyü atsingse, sünüsü khüpdijünung müko, yadijünung müko, Abüdongba tase, Abüdongba-nü troba tsü, sünüsü yadijünung müko, Khrista, iyola likhanglang, süto licho ko Reverend Paul-nü yocho roh-i. Abüdongba Jisu Khrista ihsa te zeh khanglang. Tunüsü ihsa chah müthapünung. Kinyübong amütsanüsü ihsa chah müthapünung. Ronung, ye mülatsinung, fü mülatsinung. Ako ihsa akang la. Akohba michah akohba. Nyüjing asi ko avisa michah avisa. Atsingse michah atsingse la du wü. Akang ayong künyang linung. Abüdongba-nü tsilenung. Abüdongba Jisu Khrista yang rong. Ako hiba nyüjing asi müroh-i kala. Abüdongba Jisu Khrista te rangchonü, Paul ko Sila rükyonü, dangkhidangnangnü, yürüp tülong tsü müchide, ako hana tsü mükhongyede, Abüdongba te yuje la ako ngutsenung mükapnung ko. Hiba yu khüdunü ihsa te changdare, khüdunü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü la müwajüng, dangkhidangnangre. Amüiba Tsingrang, nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Khrista rü khümki pohki künyang longphi ihrü apümnü, nyüjing asi khüdu tsü mürode, ihrü akang la, lümdanü, phamüling nü jinglinge, ala rangcho, ala khakujücho. Nü nengla nohlüm atsa kyo wünung mükapnung, nü senji hejisohnung mükapnung. Ihrü akang kukhidi nünü tsaying te khing khümcho yobajüng. Khiyu mütsaba, ako phamülingba, kinyübong mütsaba, apüm lanü nünü khümcho yobajüng. Ako akhapu, khüi nünü ihrü khyang, nyümong asi ihrü khyang jünung liro, hütsüba nyümong, akünyang, amüwanung, ko akyangba, nyümong tsü ihrünü künyang longphi shirünung, nünü ihrü nyüba müipi trong ko rükong. Nguchiti thamza shozide. Khrista chomang langnüba ihrü apüm te zeh lingba, nü khila piyocho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen.